Wir befinden uns in dieser Woche im zweiten Teil unserer Predigtreihe Gebet und Fasten. Hoje nós estamos no segundo dia da nova série de palavras, que é sobre oração e jejum. Und es ist sehr wichtig, dass wir die Gemeinde in allen geistlichen Disziplinen und Prinzipien der Bibel lehren, É richtig? importante ensinar à igreja todas as disciplinas espirituais, certo? Weil wir ja viel darüber gesprochen haben, dass dein geistliches Leben ja nicht nur hier Sonntag stattfindet, sondern es findet ja jeden Tag, jede Minute, sogar jede Sekunde statt. Porque o que nós estamos falando é que a vida espiritual não é algo só para o domingo, mas é algo que precisa ser vivido todos os dias, a todos os minutos, a todo momento. Und weil das so ist, müssen wir auch jede Sekunde mit Geist erfüllt sein. E porque essa vida tem que ser assim, nós precisamos estar cheios do Espírito Santo todo segundo. Und Gott, der noch viel mehr daran interessiert ist, dass wir immer mit Geist erfüllt sind, hat uns zu seiner Ehre Disziplinen und Prinzipien mitgegeben, wie wir das erreichen können. E Deus, que é o maior interessado de nos encher do Espírito Santo para que nós tenhamos uma vida de intimidade com Ele, nos deu ferramentas, disciplinas espirituais para nós alcançarmos esse objetivo. Und diese geistlichen Prinzipien, wie wir voll sein können mit dem Heiligen Geist, lauten: Geben, beten und fasten. E esses princípios espirituais para estarmos cheios do Espírito Santo são dar, orar e jejuar. In den letzten 2 Monaten haben wir sehr viel über das Geben gesprochen. Nos últimos meses nós falamos muito sobre o tema dar, entregar. Ich rede hier nicht nur von Finanzen geben. Eu não estou falando aqui de finanças Ich rede somente, hier tá davon, bem? dein Leben zu geben. Eu falo sobre entregar as nossas vidas no altar. Den anderen Menschen etwas Gutes zu geben. Entregar a outras pessoas coisas boas. Das bedeutet, Gott zu geben, weil Gott ist gut allein. Isso é a mesma coisa de entregar coisas boas a Deus, porque só Deus é bom. Und darum müssen wir jetzt auch über Gebet und Fasten E reden. por isso que chegou o tempo de falarmos intensamente sobre oração e jejum. Weil diese 3 eng miteinander verbunden sind. Porque essas três coisas estão muito interligadas. Es ist eine dreifache Schnur. É um cordão de 3 dobras. Und diese dreifache Schnur, wenn du diese hast, die kann man nicht mehr leicht zerreißen. E quando você tem esse cordão de 3 dobras, é algo que não se quebra com Und wenn du facilidade. einen Durchbruch in deinem Leben suchst, E se você procura um romper na tua vida, wenn du vor einer Mauer stehst, se você está diante de uma muralha, du vor einem Problem stehst, wo du nicht weißt, wie Erde es lösen kann, diante de um problema que você não faz ideia como solucionar, dann musst du wie diese dreifache Schnur sein, die dich dazu bringen wird, durchzubrechen. então você precisa ser como esse cordão de 3 dobras, e isso vai te levar a um romper. Ein Christ, der gibt, der betet und fastet, für den ist keine Mauer zu hoch und keine Mauer zu dick. Para um cristão que dá, que ora, que jejua, não existe muralha forte demais. Die erste Frage, die ich dir heute stellen möchte, E a primeira pergunta que eu quero te fazer hoje é sehr geistlich auch. uma pergunta muito espiritual. Wer von euch hat die Serie Game of Thrones gesehen? Quem já assistiu a série Game of Thrones, Guerra dos Tronos? Einmal kurz Hand hoch. Levanta a mão, confesse pecado agora. Einmal Hand hoch. Okay, damit wir wissen, für den wir dann beten können. am Para a Ende des gente fazer uma Gottesdienstes. libertação no final do culto. Ich habe die Serie bis zur letzten Staffel angeschaut. Bist du letzten? Also nicht die letzte, sondern nur bis zur letzten. Ah, eu assisti essa série, mas não assisti a última temporada. Und dann habe ich mich bekehrt, Gott sei Dank. Aí eu me converti, graças a Deus. Und dann habe ich versucht, das nochmal anzuschauen. Aí tentei assistir de novo, né, que tava na moda. Aber der Geist Gottes sagte, nee, Aí o Espírito Santo falou, das ist nichts mehr für dich. não é pra você não isso aqui. Weil ich mich unwohl damit gefühlt Porque habe. eu não me senti bem, tá Es ist bem? keine Sünde, okay? Mas a série em si não é pecado. Aber ich möchte euch sagen, dass es in unserem Leben auch ein Game of Thrones gibt. Mas eu quero dizer que na nossa vida também tem uma guerra dos tronos. Denn in dieser Serie geht es nur darum, dass irgendwelche Leute versuchen, die Herrschaft über diesen Thron zu bekommen. Porque qual é a trama da série? Diferentes pessoas tentando tomar um trono. Und in unserem Leben gibt es auch einen König, der immer wieder versucht, den Thron über unserem Leben zu erobern. E na nossa vida sempre tem um determinado rei tentando tomar o trono da nossa vida. Und von welchem König rede ich? E de qual rei eu estou falando? Die Frommen würden jetzt vielleicht denken, Jesus. Os religiosos estão pensando já, ah, Jesus. Schön wäre es. Ah, ia ser tão bom, né? Aber soll ich dir den König vorstellen, der Mas- versucht, die ganze Zeit dein Leben zu dominieren? Mas se você quer que eu te apresente ao rei que está tentando dominar a tua vida, Schau mal nach unten. olha aqui para baixo. König Magen. Barriga, estômago. Sag mal, hallo König Magen. Fala aí, oi rei estômago. Sag mal König Magen, hallo König Magen zu deinem Nachbarn. Fala pro teu vizinho, oi rei estômago do vizinho. Hallo König Magen.
Ich gehöre zu einer Familie. Die Familie Köhler ist eine bekannte Familie dafür, dass sie gerne Dinge genießt. Wir lieben das Essen, wir lieben gutes Trinken, gutes Essen. Und deswegen deswegen liebe ich auch die Gemeinde, weil es ist auch ein Zeichen dieser Gemeinde. Amém. Na minha família, na família Köhler, nós somos famosos por ser aquele povo, né, que gosta de apreciar uma comida boa, uma bebida boa. Por isso que eu amo essa igreja, tanto que a gente come coisa boa. Não é desse mundo. Doch es gibt ein kleines Problem mit König Magen. Mas existe problema com o rei estômago. Denn König Magen wird dir nicht immer gerade dabei helfen, gute und richtige Entscheidungen für dein Leben zu treffen. Porque o rei estômago não vai sempre te ajudar a tomar as decisões certas para a tua vida. Und es gibt wirklich nur eine Möglichkeit, wie du König Magen vom Thron stoßen kannst. E só existe Und darüber möchte ich heute mit euch reden wollen. Por que eu quero tirar o rei estômago do trono? Weil wir müssen anerkennen, dass die Funktion des Magens absolut wichtig ist. Das ist eine lebenswichtige Rolle. Mas nós precisamos entender que a função do estômago é vital para as nossas vidas. Durch unsere Speise nehmen wir alle Nutritionen, alle Nährstoffe auf, die wir für ein gesundes Leben brauchen. Wir brauchen, um uns zu konzentrieren, um schwierige Aufgaben zu erledigen. Wir brauchen Nahrung, wir brauchen unseren Magen. Através do nosso estômago, nós podemos trabalhar as comidas aí, ter todos os nutrientes, as vitaminas que nós precisamos para viver. Problematisch wird es aber nur, wenn unser Magen zu unserem König wird. Mas o problema é quando nosso estômago vira o nosso rei. Was glaubt ihr? Ist König Magen ein guter König oder ein schlechter König? O que vocês acham? O rei estômago é bom ou mau rei? Einmal für schlechter König so machen. Quem acha que ele é mau rei faz assim? Und für guter König jetzt macht er mal so. Quem acha que ele é rei bom faz assim. Okay, Gott sei Dank. Alle finden König Magen doof. Que bom, né? Ninguém gosta do rei estômago. Dann lass uns mal darüber reden, warum er eigentlich schlecht ist. Então vamos falar, por que ele é ruim? Wie es bei dem König üblich ist, hat ein König ziemlich viel Macht über dein Leben. Rei normalmente tem muito poder. E o rei da tua vida tem muito poder sobre a tua vida. Ein König herrscht, richtig? Rei reina. Ein König trifft wichtige Entscheidungen. Rei toma decisões importantes. Und wenn du deinen Magen zulässt, dass er dein König ist, wird er dein Leben beherrschen und wird auch Entscheidungen für dein Leben treffen. E se você deixar o teu estômago ser o rei da tua vida, ele vai tomar as decisões importantes. König Magen ist wie ein Diktator, der dich dazu zwingt, immer zu sagen, iss. O rei estômago é ditador que sempre vai te obrigar a fazer coma. In jeder Situation möchtest du essen. Em toda situação você vai querer comer. Als Kind war ich übergewichtig, weil ich aus Langeweile gegessen habe. Quando eu era criança, eu tinha muito sobrepeso porque eu comia porque estava entediado. Wir essen aus Langeweile, wir essen aus Müdigkeit. Muitas vezes nós comemos porque estamos entediados, porque estamos cansados. Wenn wir traurig sind, was zeigen uns die Filme? Zu welchem Lebensmittel müssen wir greifen, um uns glücklich zu machen? Quando a gente está triste, com dor de cotovelo, o que a gente precisa fazer? O que os filmes mostram aí? Ich habe eigentlich an Eis gedacht, aber Schokolade ist auch absolut richtig. Ja, Schokolade. Eu pensei em sorvete, mas chocolate também. Okay, Kompromiss, Schokoladeneis. Tá bom, então vamos lá. Sorvete de chocolate. Vou mostrar o meio termo. Picanha. É comida de feliz, né? Roast Beef für die Brasilianer. Aber die Wahrheit ist, dass König Magen tatsächlich viele Bereiche in unserem Leben dominiert. Mas a verdade é que o rei estômago domina sobre muitas áreas da nossa vida. Vielleicht, wenn du kurz ruhig bist, kommuniziert er jetzt schon mit dir. Se você ficar pouquinho quietinho, talvez ele vai começar ali a falar com você. Grummel. König Magen, der Diktator möchte dir sagen, iss, du musst essen. O teu ditador, o rei estômago vai falar, coma, você precisa comer. Weil wenn du nicht isst, wirst du schlecht gelaunt sein. Porque se você não comer, você vai ficar de mau humor. Wenn du nicht isst, wirst du dich nicht mehr konzentrieren Se können. você não comer, você não vai se concentrar. Du wirst nicht mehr funktionieren Você können. não vai mais funcionar. Du wirst schwach sein. Você vai ficar fraco. Also iss. Então coma. Du musst essen. Você precisa comer. Und das Interessante ist, dass am Anfang der Fastenzeit König Magen eine Revolte anstiftet. O interessante é que quando você começa período de jejum, aí o rei estômago faz uma revolta dentro ali do teu ser. Er schreit zu dir, was machst du denn da? Bist du verrückt? Du sollst essen. Ele grita, ele fala, o que você está fazendo? Você precisa comer. Das Interessante ist aber, umso länger du fastest, wird die Stimme von König Magen immer leiser. Mas o interessante é que quanto mais tempo você jejua, mais baixo vai ficando a voz do rei estômago.
Vielleicht denkst du, du übertreibst ein bisschen mit König Magen. Talvez você está pensando, nossa, tá exagerando demais aí com essa história de rei estômago. Aber lass mich dir sagen, dass der Versuch, König Magen zu entthronen, ein altes Schlachtfeld ist. Mas eu quero te mostrar que essa tentativa de vencer o rei estômago já é uma guerra de muito, muito tempo. Die Bibel zeigt uns, was passiert, wenn König Magen unser Herrscher ist, wenn er freie Bahn über unser Leben hat. A Bíblia nos mostra o que acontece quando esse rei estômago reina livremente na nossa vida. Und ich möchte euch anhand der Bibel Fälle zeigen, wie Menschen wegen König Magen absolut alles verloren haben. Eu quero te mostrar exemplos na Bíblia de pessoas que por causa do rei estômago perderam tudo. Und dass das Thema wirklich mit einer Ernsthaftigkeit heranzugehen E ist. eu quero que você medite sobre esse tema com seriedade. Das erste Problem, das erste Schlachtfeld finden wir schon ganz am Anfang in der Bibel. O primeiro campo de batalha nós já encontramos aí no começo da Bíblia. Adam und Eva im Garten. Adão e Eva no jardim. In 1. Mose Kapitel 2, Vers 9 steht geschrieben, Em Gênesis 2, versículo 9, está escrito: schreibt euch die Referenz einfach bitte auf und liest zu Hause nach Por und favor, prüft, was ich sage. Escrevam as referências e se não der para encontrar, leia em casa. Viele prachtvolle Bäume ließ er im Garten wachsen, prachtvolle. Ihre Früchte sahen köstlich aus und schmeckten gut. In der Mitte des Gartens standen 2 Bäume, der Baum, dessen Frucht Leben schenkt, und der Baum, der Gut und Böse erkennen lässt. Do solo, o Senhor Deus fez brotar todo tipo de árvores agradáveis à vista e boas para o alimento. E também a árvore da vida no meio do jardim, e a árvore do conhecimento do bem e do mal. Also wir stellen fest, Gott hat einen perfekten Ort für den Menschen geschaffen, wo er sich keinerlei Sorgen um seine Nahrung machen musste. Então, Deus criou um lugar perfeito para o homem, para ele não se preocupar com nada em relação à sua alimentação. In diesem Moment wollte Gott nicht, dass der Mensch hungert. Nesse momento, Deus nunca quis que o homem passasse fome. Er hat alle Vielfalt von Frucht dort wachsen lassen. Ele preparou ali todo tipo de árvore, todo tipo de fruto, Mit den wichtigsten Nährstoffen für den Menschen. com os nutrientes essenciais para o ser humano. Aber in Kapitel 3, Vers 6 berichtet uns, was dennoch passiert ist, obwohl es so viel Auswahl gab, was der Mensch damit tat. Mas apesar de o ser humano ter tido tanta escolha, Gênesis 3, versículo 6 nos fala o que aconteceu. Als die Frau nun sah, wie gut von dem Baum zu essen wäre, was für eine Augenweide er war und wie viel Einsicht er versprach, da nahm sie eine Frucht und aß. Und sie gab ihrem Mann davon, der neben ihr stand, auch er aß. Vendo a mulher que a árvore era boa para se comer, agradável aos olhos, e árvore desejável para dar entendimento, tomou do seu fruto e comeu, e deu também ao seu marido, que estava ali do lado, e ele comeu. Wir wollen immer irgendwie das, was verboten ist. Nós sempre queremos aquilo que é proibido, né? Ab dem Zeitpunkt, wo wir wissen, davon sollte ich nicht essen, gerade das sieht für unser Auge am schönsten aus. A partir do momento que nós descobrimos, eu não posso comer isso, parece que é a coisa mais linda do mundo. Wenn ich faste, Quando eu jejuo, Süßigkeiten por beispielsweise, exemplo, coisa doce, und ich gehe in den Supermarkt, e eu entro no supermercado, dann sehe ich nur noch eu Süßigkeiten. só vejo coisa doce. Ich denke mir, boah, ich habe Lust, einfach alles zu essen, was ich hier an Süßes finde. Eu penso, meu Deus, eu quero comer tudo de doce que eu estou vendo aqui na minha frente. Die Sache ist aber hier sehr ernsthaft. Mas a situação aqui é muito séria. Sie sah, dass die Frucht gut aussah. Eva viu que, que o fruto era bonito. Es ging nicht nur darum, was diese Frucht ihr versprach, Einsicht, sondern es ging auch darum, dass die Frucht schön aussah in ihren Augen. Não era- Appetit erregt hatte. Sie hat Appetit bekommen darauf. O problema não foi só aquilo que aquele fruto prometia para Eva, mas sim que o fruto era bonito aos olhos dela, era algo que gerava apetite Und em von Eva. diesem Appetit hat sie sich treiben lassen. E ela se deixou levar por causa desse apetite. Und sie hat sich direkt aus der Ewigkeit gegessen. E ela comeu essa fruta até perder a eternidade. Adam und Eva haben sich aus dem Paradies gegessen. Adão e Eva comeram o caminho deles para fora do paraíso. So stark ist die Macht von König Magen. Esse é o poder do rei estômago. Zweiter Fall, E qual é o segundo caso? Hesekiel Kapitel 16, Vers 49 bis 50. Und Hesekiel beschreibt hier
was die Sünde Sodom und Gomorras war. Ezequiel 16, versículo 49. E Ezequiel, ele fala aqui sobre qual foi o pecado de Sodoma e Gomorra. Sodom und Gomorra ist die Stadt, die der Herr im Alten Testament zerstören ließ, wegen das Maß der Sünden und wegen der Dinge, die sie getan haben. Sodoma e Gomorra são as cidades que Deus destruiu no Antigo Testamento por causa da quantidade imensa de pecado e de iniquidade que havia ali. Und Hesekiel ist einer der wenigen Textstellen, die genau beschreiben, was eigentlich dort passiert ist, warum Gott das getan E hat. esse texto de Ezequiel é um dos poucos na Bíblia que explica por que Deus fez isso. Und es steht geschrieben, Está siehe, escrito: das war die Sünde deiner Schwester Sodom. Hochmut, Speise in Fülle und sorglose Ruhe wurde ihr und ihren Töchtern zuteil. Aber dem Armen und Bedürftigen reichten sie nie die Hand, sondern sie waren stolz und verübten Gräuel vor mir. Deswegen habe ich auch sie hinweggetan, als ich es sah. Espera que eu vou ter que abrir aqui. Ich habe es dir geschickt, oder? Mas o segundo versículo não. Oh, Verzeihung. Um momento. Ezequiel, mais uma vez. 16, Kapitel 49 bis 50. O texto diz: Ora, este foi o pecado de sua irmã Sodoma. Ela e suas filhas eram arrogantes, tinham fartura de comida e viviam despreocupadas. Não ajudavam os pobres e os necessitados. Eram altivas e cometeram práticas repugnantes diante de mim. Por isso, eu me desfiz delas, conforme você viu. Wenn wir an Sodom und Gomorra denken, denken wir normalerweise immer an Sodomie. Daher kommt auch das Wort. Wir denken an Unzucht, wir denken an Homosexualität, wir denken an Pädophilie, wir denken an Vergewaltigung, an all diese schlimmen sexuellen Sünden, richtig? Quando nós pensamos em Sodoma e em Gomorra, logo vem à nossa mente a palavra sodomia, né? Nós pensamos ali em pecados graves sexuais, em pedofilia, homossexualismo, abuso sexual. É isso que nós pensamos quando, né, nos lembramos desse fato. Das Witzige ist aber, dass in diesem Bericht wir von diesen Sünden kaum die Rede. Hier wird nicht von dieser Sünde gesprochen. Mas sabe o que é interessante? Quando nós lemos esse texto, não tem nada disso. Wisst ihr, von was die Textstelle hier redet, was die Sünde Sodoms war? Qual foi o pecado de Sodoma e Gomorra que descobrimos aqui nesse texto? Sie haben die dreifache Schnur, von der ich am Anfang gesprochen habe, zerrissen. Eles quebraram esse cordão de 3 dobras que eu falei no começo. Sie haben nicht gegeben. Eles não deram, Sie haben nicht den Armen, den Bedürftigen gegeben. não ajudaram os pobres e necessitados. Sie haben kein Leben des Dienstes, kein Leben der Liebe für den anderen gelebt. Eles não tinham uma vida de serviço, uma vida que servia e se doava por outras pessoas. Sie beteten nicht. Eles não oravam. Sie hatten keinen Moment der Anbetung, sie hatten keinen Gottesdienst. Ihnen waren unser Gott der Bibel war ihnen völlig egal. Eles não tinham um momento de adoração, de culto ao Senhor. O nosso Deus, o Deus da Bíblia, era algo indiferente para eles. Und die dritte Schnur des Bandes, E qual foi a terceira dobra do cordão? sagt die Bibel hier, sie hatten Speise in Fülle. A Bíblia diz, eles tinham fartura de comida. Warum ist Speise in Fülle eine Sünde? Por que fartura de comida é pecado? Weil sie sich von dieser Speise in Fülle beherrschen ließen. Porque eles se deixaram dominar pela fartura de comida. Ihnen ging es nur darum, ihre Bäuche zu füllen und das war das Wichtigste. Eles só queriam encher a barriga e isso era o mais importante. Ob jemand von neben ihnen verhungerte, das war denen egal. Se alguém morria de fome do lado deles, eles não se importavam. Sie ließen sich von König Magen beherrschen. Eles se deixaram ser dominados pelo rei estômago. Speise in Fülle wird dann zur Sünde, wenn du dich davon beherrschen lässt. Fartura de alimento vira pecado quando você se deixa ser dominado por ela. Sie fasteten einfach nicht. Eles não jejuavam. Sie konnten nicht auf die Dinge verzichten. Eles não podiam negar certas coisas. Sie lebten nur nach den Dingen, die ihrem Fleisch, ihrem Körper Genuss und Freude Eles só bereiteten. viviam por aquilo que agradava, que dava uma satisfação à carne e à vontade deles. Von Geistlichkeit keine Spur. Ninguém falava nada sobre coisas espirituais. Und wie ich am Anfang gesagt habe, Gott ist Geist. E como eu falei no início, Deus é espírito. Wir Menschen haben einen Geist. Nós temos um espírito. Und wenn unser Geist nicht mit dem Geist Gottes verbunden ist, sind wir tot. E quando o nosso espírito não está conectado com o espírito de Deus, nós morremos. Also sie haben die Strafe über sich selbst hineingebracht. Então eles trouxeram a punição sobre si. Und wir müssen festhalten, dass für Gott es sogar schlimmer ist. Für Gott ist es schlimmer, wenn du nicht gibst, wenn du nicht betest, nicht fastest,
als Sodomie. E para Deus é pior você não dar, não orar, não jejuar do que sodomia. Weil das nämlich die Ursache von allem anderen Übel ist, das darauf Porque folgt. isso sim é a origem de todo o mal que vem depois. All das, was du als Sünde machst, ist nur die Konsequenz davon, eine getrennte Beziehung zu Gott zu haben. Todo o pecado que você faz é consequência de uma vida separada de Deus. Jedes elektrische Gerät geht aus, wenn es nicht an der Quelle verbunden ist. Todo equipamento elétrico, ele desliga quando não está conectado a uma fonte Es de erfüllt energia. seinen Zweck, es erfüllt seine Funktion nicht. Esse aparelho não cumpre o seu propósito. Egal wie viel Wert ich diesem elektrischen Gerät haben möchte, egal wie viel Wert dir die Welt geben möchte, du bist toll, glaub an dich selber, du hast eine Kraft in dir, du kannst alles im Leben tun, egal wie viel Wert die Welt dir als Mensch geben möchte, wenn du nicht mit der Quelle verbunden bist, nutzt du gar nichts. Não importa quanto valor eu ou o mundo inteiro te der, não importa se as pessoas falam, não, você é maravilhoso, você é incrível, você pode. Se você não estiver conectado com a fonte, você morre. Was uns als Mensch den Wert gibt, ist unsere Verbindung mit dem, der uns Wert gibt. O que nos dá valor é a nossa conexão com aquele que nos dá valor. Ich kann einen Millionen-Euro-Kühlschrank haben. Wenn er nicht angeschlossen ist, bringt er mir nichts. Eu posso comprar uma geladeira que custe 1 milhão de euros, se ela não estiver conectada na energia, não vai acontecer nada. Ich kann ein 200-Millionen-Auto fahren. Wenn er E-Auto kauft, wenn ich ihn nicht auflade, bringt er mir nichts. Eu posso comprar um carro elétrico de 200 milhões de euros, se eu não carregá-lo, não vai acontecer nada. Und wer von euch würde das wollen? Wer von euch möchte in den Augen Gottes nutzlos sein? E quem de nós quer ser inútil aos olhos de Deus? Das ist der Grund, warum viele Menschen nach dem Sinn, nach dem Leben suchen. Sie fragen, warum bin ich hier? Esse é o motivo porque muitas pessoas se perguntam, Deus, qual é o sentido da minha vida? Por que eu estou aqui? Weil sie von dem getrennt sind, der ihnen den Sinn ihres Lebens gibt. Porque Versteht ihr? eles estão separados daquele que dá o sentido à vida. Vocês entendem? Sie fühlen, Gott gibt ihnen das Gefühl, ich bin nichts wert, ich bin hier nutzlos. Essas pessoas têm o sentimento de que, eu não tenho valor, eu sou inútil. Darum gibt es ja auch so viel Selbsthilfe und Coaching. Nein, du bist nicht nutzlos. Nein, du hast viel in dir. É por isso que por aí existe tanta coisa de autoajuda, de coaching, né? Pessoas que dizem, não, você é valioso, você é maravilhoso. Wenn du nach dem Wert wissen möchtest, den du hast, Se você quer saber qual o verdadeiro valor que você tem, dann musst du den Hersteller fragen. então pergunte ao Criador. Er weiß ganz genau, welchen Wert du hast. Ele sabe exatamente qual o valor que você tem. Darum, Por lass isso, lass uns geben, lass uns beten, lass uns fasten, lass uns mit unserem Schöpfer in Verbindung kommen, unseren Geist wiederherstellen, damit wir richtig funktionieren. então vamos dar, vamos orar, vamos jejuar para que o nosso valor seja restaurado e nós estejamos conectados ao nosso Criador. Wisst ihr, die Gemeinde und wir auch sind dazu gerufen, soziale Ungerechtigkeit zu bekämpfen. Ich bin ein großer Fan von sozialen Hilfswerken. Nós, como igreja, nós somos chamados a lutar contra a injustiça social. E eu amo isso, eu amo o trabalho social. Ich würde mich als ein Heuchler fühlen, wenn ich in einer Gemeinde bin und die Gemeinde keinen Unterschied in ihrer Gesellschaft, in ihrer Stadt, in ihrer Umgebung bringen Eu würde. iria me sentir uma pessoa hipócrita se eu estivesse numa igreja que não faz a mínima diferença na cidade onde ela está. Aber wir müssen auch ehrlich sein und mit uns bekennen, dass anderen Menschen zu helfen etwas ist, was erstmal in meinem Herzen beginnen muss. Mas nós precisamos ser sinceros e identificar que ajudar outras pessoas precisa ser algo que comece no meu coração. Den Egoismus zu töten, Matar o egoísmo ist eine Sache, die nur Gott tun kann. é algo que só Deus pode fazer. Weil selbst anderen Menschen kannst du aus Egoismus tun. Wusstest du das? Como? Selbst anderen Menschen zu helfen, kannst du aus Egoismus machen. Porque você pode até mesmo ajudar outras pessoas por causa do seu egoísmo. Hä, wie meinst du das? Ist Como das nicht assim? widersprüchlich? Isso não é algo contraditório? Wenn du anderen Menschen hilfst, nur damit du dich besser fühlen kannst, damit dein Gewissen bereinigt ist, dass du damit dir einen Wert gibst, ist dann wirklich das Bedürfnis des Menschen im Vordergrund oder geht es nur darum, dass du dich persönlich Se zufriedenstellst? você ajuda outras pessoas para você ter a consciência mais leve, para você se sentir melhor, você está ajudando a quem? Os outros ou a si mesmo? Gott möge unser Herz verändern. Que Deus transforme o nosso coração. Und Gott möge uns zu einem sozialen Hilfswerk führen, das wirklich für die Bedürfnisse und die Notwendigkeiten der Menschen trauert, für sie betet und ihnen das gibt, was sie auch
hier auf Erden brauchen. E que Deus possa nos levar a ajudar pessoas socialmente, a estar ali onde os necessitados estão e principalmente orar e ser um instrumento de mudança e salvação na vida dessas pessoas. Aber wenn du das wirklich möchtest, wenn du auch Teil einer Gemeinde sein möchtest, die das tut, die Mas se você- sozial sich engagiert, Se você quer fazer parte de uma igreja que se envolve socialmente, dann bist du genauso verantwortlich, auch mit deiner Gemeinde zu beten und zu fasten, weil Então- sonst wird das nicht möglich então sein. você tem o mesmo nível de responsabilidade de orar e jejuar, porque sem essas três coisas não vamos avançar. Amen? Amém. Dritte Geschichte, E a terceira história? Esau und Jakob. Jacó e Esaú. Esau geht jagen, Esaú vai caçar, auf der Suche nach Essen, procurando comida, getrieben von König Magen. ali guiado pelo rei Estômago. Und das, was er eigentlich tat, um seinen Appetit zu stillen, hat ihn noch viel hungriger gemacht. E aquilo que ele estava fazendo para saciar o seu apetite, na realidade, o fez ficar muito mais faminto. Das ist stark. Isso é forte. Er ging jagen, um seinen Hunger zu stillen, Ele foi caçar para saciar a fome dele. wurde aber dabei noch viel hungriger, als er es vorher war, weil er nichts gefangen hatte. Mas fazendo isso, ele se tornou muito mais faminto do que ele estava, porque ele não achou nada. Nach was in deinem Leben jagst du? Você está caçando o que na tua vida? Was ist es, was du in diesem Moment am meisten möchtest? O que é que você nesse momento mais quer? Frag dich, ob es sich wirklich lohnt, diese Jagd zu öffnen und ob diese Sache dich nicht am Ende sogar noch hungriger nach dieser Sache machen lässt. Pare e reflita. Será que vale a pena caçar isso? Será que no final das contas eu não vou acabar muito mais faminto? Ich glaube, es ist eine Klagelieder. Eu acho que está aí no livro de Lamentações. Er sagt, das Leben, die Menschen in diesem Leben greifen nach dem Wind. Que Salomão diz, as pessoas nesse mundo, elas tentam capturar o vento. Ein Agora não me Hasch nach dem lembro. Wind. Eles estão querendo pegar o vento. Also nach irgendwas zu rennen, nach irgendwas zu jagen, was nicht greifbar ist, was dich nicht sättigen wird. Correndo atrás de uma coisa que não dá para segurar com as mãos, que nunca vai te satisfazer. Und umso mehr du nach Dingen rennst, nach mehr so Dingen greifst, die du nicht greifen kannst, verbrennst du Kalorien und wirst nur noch hungriger. E quanto mais você tenta pegar coisas que não dá para segurar, você vai ali queimando calorias, você vai se tornando mais faminto. Also stell dir heute die Frage, Então se faça essa pergunta hoje. mit was versuche ich meinen Hunger zu stillen? Com o que eu estou tentando saciar a minha fome? Und ich möchte sagen, wenn du versuchst, deinen Hunger mit Geld zu stillen, Eu wird quero- dein Hunger nach Geld nur noch größer werden und es wird dich in die Ruin treiben. E eu quero te falar, se você está tentando satisfazer a sua fome por dinheiro, com mais dinheiro, isso só vai te fazer mais faminto, isso só vai te levar para um buraco ainda maior. Also Esau kommt zurück, Então Esaú volta hungrig. com muita fome. König Magen schreit, iss, iss, iss. O rei Estômago lá gritando, coma, coma, coma. Und Jakob, sein Bruder, E o seu irmão Jacó der weiß ganz genau, wer der Herrscher über das Leben seines Bruders Esaus ist. sabia exatamente quem era o rei sobre a vida do seu irmão Esaú. Also fragt Esau ihm, Então Esaú perguntou, gib mir von deinem Essen. me dá da tua comida. Und Jakob sagt, E Jacó disse, er ist von seinem König, sein König schreit wieder danach, o rei dele está gritando. ich werde es gegen ihn ausspielen. Eu vou brincar com ele, eu vou manipulá-lo. Und die Welt macht es genauso. E o mundo faz do mesmo jeito. Sie versucht dich zu täuschen. O mundo vai tentar te enganar. Sie wird genau deine Schwachstelle nutzen, um es gegen dich zu O verwenden. mundo vai usar o teu ponto fraco contra você. Und wird dich dazu führen, dass dein Hunger dich treibt, eine schlechte Entscheidung zu treffen. E ele vai te levar, através da sua fome, a tomar uma decisão muito pior. Also Jakob sagt ihm, okay, ich gebe dir etwas von meinem Linsengericht, Então Jacó disse, ok, eu vou te dar um pouco da minha sopa de lentilhas, aber im Austausch dafür möchte ich dein Erstgeborenenrecht haben. mas eu quero fazer uma troca com você. Eu quero o seu direito de primogenitura. Also auf die moderne Zeit übersetzt, ich möchte dein Erbe haben. Então, traduzindo para os tempos modernos, Jacó disse, eu quero receber a tua herança. Und die Antwort, was daraufhin Esau gemacht hat, ist einer für mich die traurigsten Passagen der Bibel. E a resposta que Esaú dá para mim é um dos textos bíblicos mais tristes que existem. 1. Mose Kapitel 25, Vers 34. Gênesis 25, versículo 34.
Da gab Jakob dem Esau Brot und das Linsengericht. Und er aß und trank und stand auf und ging davon. So verachtete Esau das Erstgeburtsrecht. E Jacó deu a Esaú o pão e o ensopado de lentilhas. Ele comeu e bebeu, levantou-se e saiu. Assim, Esaú desprezou o seu direito de primogenitura. Die Geschichte von Esau erinnert uns daran, dass König Magen nicht unsere besten Interessen im Sinn hat. A história do rei Esaú nos lembra que o rei Estômago nunca tem os melhores interesses para nós. Er ist kein guter König, kein guter Herrscher. Ele não é um bom rei. Er wird dich zu Entscheidungen führen, die dein ganzes Leben zerstören. Ele vai te levar a tomar decisões que vão destruir toda a tua vida. Er wird dich zu Entscheidungen führen, die den Segen Gottes in deinem Leben unterbrechen werden. Ele vai te levar a tomar decisões que vão interromper com que a bênção de Deus chegue à tua vida. König Magen hat die Macht, dich aus der Ewigkeit zu vertreiben. O rei Estômago tem o poder de te tirar do caminho da eternidade. König Magen hat die Macht dazu, dich zu töten. O rei Estômago tem o poder de te matar. Und König Magen hat die Macht dazu, alles, was Gott dir verheißen hat, alles, was Gott mit dir vorhat, zunichte zu machen. E o rei Estômago tem o poder de tirar tudo da tua vida, de destruir tudo da tua vida que Deus prometeu para você. König Magen möchte uns sagen, dein Appetit ist größer als das, was Gott für dich hat. O rei Estômago quer te dizer, o teu apetite é maior do que aquilo que Deus tem para você. So mächtig ist König Magen. Tão poderoso é o rei Estômago. Die letzte Geschichte in der Bibel, und ihr seht, wie alt dieses Schlachtfeld schon ist, oder? Wie Leute immer wieder in der Bibel deswegen gefallen sind. E você Uau. vê o quão velho é esse campo de batalha, quantas pessoas na Bíblia travaram essa batalha e perderam contra o rei Und vielleicht Estômago. sagst du, ja, das waren nur Einzelfälle von einzelnen Menschen, die diese Entscheidung getroffen haben. Ich würde das nicht E machen. talvez você diz, isso foi só alguns casos à parte, algumas pessoas que decidiram assim. Darum Eu gebe ich- jamais tomaria essa decisão. Darum ist das letzte Beispiel auch nicht eine einzelne Person, sondern ein ganzes Volk, das wegen König Magen gestorben ist. E é por isso que o último exemplo não é só de uma pessoa, mas sim de todo um povo que pereceu por causa do rei Also nicht das Estômago. ganze Volk, aber ein großer Teil des Volkes. Não todo o povo, mas sim grande parte desse povo. Israel in der Wüste. Israel no deserto. Könnt ihr euch daran erinnern, dass Israel aus der Sklaverei befreit wurde, nach 400 Jahren Sklaverei. Die Menschen wurden gefoltert, es gab keine Menschenrechte, die haben gelebt wie Abschaum, wurden geschlagen, wurden getrieben. Vocês se lembram aí do povo de Israel, né, que foi escravo durante 400 anos no Egito. Eles foram castigados, torturados, não tinham direitos humanos, viviam numa situação muito difícil. Bis das Flehen des Volkes vor Gott kam und Gott sagte, Schluss damit, ich werde euch befreien. Até que o clamor desse povo subiu até os ouvidos de Deus e Deus disse, basta, eu vou libertar esse povo. Also sandte Gott Mose, und ihr kennt die Geschichte, Gott nahm das Volk und führte sie aus Ägypten raus mit starker Hand, und sie lebten 40 Jahre lang in der Wüste. Então Deus levantou Moisés, talvez você conheça a história, e o povo foi libertado do Egito, e eles estavam a caminho da Terra Prometida, mas passaram 40 anos no deserto. Und während dieser Zeit wurde das Volk nicht einmal krank. E durante esse tempo, o povo não ficou doente uma só vez. Die Bibel berichtet uns, dass die Menschen gesund lebten. Sie hatten keine Krankheiten unter A sich. Bíblia nos mostra que esse povo, durante 40 anos, não teve uma doença, eles viviam uma vida muito saudável. Woran lag das? Por quê? An dem Brot, das der Herr vom Himmel regnen ließ. No pão que Deus fez descer do céu. Gott gab ihnen täglich das Manna, Deus dava maná a eles todos os ein dias. Himmelsbrot. Um pão que caía do céu. Ein Brot, das alle wichtigen Nährstoffe hatte, um das Volk gesund und stark durch die Wüste zu bringen. Um pão que tinha todos os nutrientes que esse povo precisava para crescer, para estar forte e saudável. Eine Nahrung, die Konsistenz hat, eine Nahrung, die gute Nährwerte hat, eine Nahrung, die dich gesund hält. Um alimento com muitos nutrientes, muitas vitaminas, com tudo aquilo que você precisava para estar forte e saudável. Aber das Volk gab sich nicht damit zufrieden. Mas o povo não estava satisfeito. Sie kamen vor Gott und beschwerten sich vor ihm. Eles vieram diante de Deus e reclamaram diante dele. In Wahrheit war es König Magen, der anfing, in den Menschen wieder
den Thron zu übernehmen. Na realidade, foi o rei Estômago que estava pouco a pouco retomando o trono da vida daquelas pessoas. Sagten, Gott, wir können dieses Brot, wir können dieses Manna nicht mehr sehen. Yes, Sie haben das- wortwörtlich gesagt, wenn wir davon essen müssen, noch mehr, werden wir kotzen. E o povo falou literalmente: nós não aguentamos mais comer desse pão. Se nós comermos mais uma vez disso, nós vamos vomitar. Und ich denke mir nur, krass, wenn Gott auf übernatürliche Art und Weise mir Himmelsbrot vom Himmel regnen lässt, das mich gesund und stark hält und mir vielleicht sogar auch Muskeln gibt, was möchte ich noch mehr? E eu pensando, meu Deus, se Deus deixasse cair do céu um pão para mim, com todos os nutrientes que eu preciso, um pão que vai me deixar forte, vai até me dar alguns músculos, o que mais eu preciso pedir? Weißt du, ich kann verstehen, dass sie vielleicht auch Abwechslung haben wollten. Ne? Eu até entendo, talvez eles queriam ali só uma variação, né? Und es war nicht das Problem dahinter, dass sie auch mal was anderes essen wollten, dass sie auch mal wieder Fleisch zwischen den Zähnen haben wollten. O problema não é que talvez eles queriam uma comida diferente, talvez estavam com saudade de comer uma carne. Das Problem aber war, dass ihr Hunger und ihr Appetit zu ihrem König wurde. O problema é que a fome e o apetite daquelas pessoas se tornou o rei delas. Und das hat ihre Denkweise, ihre Verbindung mit Gott unterbrochen. E isso partiu a conexão que eles tinham com Deus. Und so kam sie zu Gott und sagt, Gott, wir möchten wieder zurück nach Ägypten, wir möchten wieder zurück in die Sklaverei, wieder dahin, wo wir gefoltert wurden, geknechtet wurden. Weißt du warum? Weil dort gab es zumindest Zwiebeln, es gab dort Lauch, es gab dort Fleisch, es gab dort Fische, es gab dort alles, was wir gerne essen O wollten. que foi que aquele povo disse? Deus, nós queremos voltar para o Egito, nós queremos voltar para a escravidão, nós queremos ser torturados, nós queremos não ter direito nenhum, porque lá pelo menos tinha cebola, pelo menos tinha alho, pelo menos tinha algum outro tipo de alimento. König Magen hat die Macht, dich vergessen zu lassen, in was für einem Leid du eigentlich vorher, in welcher Situation du vorher gelebt O hast. rei Estômago tem o poder de apagar tua memória das coisas ruins que você vivia distante de Deus. Wenn du mit einem Menschen zusammenlebst in einer Ehe, in glücklichen Momenten, und du hast so viele gute Momente, so viele gute Erfahrungen, kann König Magen dazu führen, dass du all das Gute sogar auch vergessen kannst. Und Sie- du anfängst, dich zu sagen, du bist nie gut, du bist nie, und vergisst all die schönen Dinge, die man zusammen getan hat. Se você pega aí casal, ali eles casados há muito tempo, vivem muitos momentos felizes, momentos de alegria uns com os outros, mas se o rei Estômago tiver no poder, ele é capaz de fazer esquecer tudo que era bom e só dizer, você só é mal comigo, você só faz coisas más, coisas ruins. König Magen hat die Macht, dich Dinge vergessen zu lassen. O rei Estômago tem o poder de te fazer esquecer Sowohl de die guten Dinge, coisas. aber auch die schlechten Dinge. Coisas boas, mas coisas ruins também. Wie wollte das Volk zurückgehen in ein Land, wo sie so gefoltert, wo sie so gerne raus wollten? Como é que o povo queria voltar para um país onde eles eram castigados, onde eles eram a menor escala da sociedade que Und existia? wisst ihr, was Gottes Antwort darauf war? E vocês sabem qual foi a resposta de Deus para eles? Kein Problem. Não tem problema, Machen wir. vamos fazer assim. Weißt du, was für mich das Traurigste ist, von meinem Elternteil zu hören? Sabe o que para mim é a pior coisa de se ouvir de um dos meus pais? Du bist ein hoffnungsloser Fall. Mach doch grad, was du willst. Sabe, para você não tem esperança não. Ah, faz o que você quiser. Mach doch grad, was du willst. Faça o que você quiser. Und das war das, was Gott diesem Volk gesagt hat. E foi isso que Deus falou para aquele povo. Ihr wollt Fleisch? Vocês querem carne? Ich werde euch so viel Fleisch geben, Eu dass vou euch dar aus den tanta- Nasen wieder herauskommen Eu wird. vou dar tanta carne para vocês que a carne vai sair pelo nariz. Und Gott tat. E Deus fez. Und das Volk, wirklich, es E o- waren keine Menschen mehr. E haben aquele das povo Fleisch não genommen. era mais ser humano praticamente. Und haben sich das Ding reingestopft, haben das gegessen, haben es wirklich gefressen. So eine Völlerei, das war nicht mehr schön. König Magen war wirklich, hat dort ein Blutbad angerichtet, aber mit Nahrungsmitteln, mit Fleisch. Gente, aquela cena não foi bonita. O povo comeu carne, comeu, pareciam animais. Eles encheram a barriga até sair pelo nariz, a glutonaria rolando solta. E o rei Estômago celebrando tudo isso. Und wisst ihr, wie dieser Ort genannt wurde? Vocês sabem como aquele lugar foi chamado? Kibroth Hattavach. Kiberote Hatavá. Das bedeutet das Grab der Lüste, Isso significa a tumba da glutonaria. weil die Menschen an ihrer Fresserei wortwörtlich gestorben sind. Porque aquelas pessoas literalmente morreram por causa de glutonaria.
Gott wollte sie ins verheißene Land führen. Deus queria levar aquelas pessoas para a terra prometida. Gott hat ein Versprechen für dieses Volk gehabt. Deus tinha uma promessa para aquele povo. Und König Magen hat sie direkt aus dem verheißenen Land rauskatapultiert. E o rei Estômago catapultou eles para outra direção, fora da terra prometida. Das Wort Gottes ist voll von Verheißung für dein Leben. A palavra de Deus é cheia de promessas para a tua vida. Gott hat Pläne und Träume in dein Leben gesetzt. Deus colocou planos e projetos para a tua vida. Er möchte Dinge in deinem Leben freisetzen. Ele quer liberar coisas para você. Wenn du dich aber vom König Magen beherrschen lässt, Mas se você se deixar ser wirst dominado du pelo all rei diese Estômago, Verheißungen verpassen. você vai perder essas promessas. Du wirst nichts von dem erleben, was Gott für dich bereitet, wenn es dir nur darum geht, deine körperlichen Bedürfnisse zu stillen. Você não vai receber nada disso se a tua vida se voltar em torno de saciar a sua própria vontade. Es ist unmöglich, die Verheißungen Gottes zu erfüllen, wenn König Magen dein König ist. É impossível a promessa de Auf Deus dem se Thron realizar ist. na tua vida se o rei Estômago estiver no trono da tua vida. Wenn Gott einen Traum in dich hineingelegt hat, wo ich weiß, dass er es getan hat, Se Deus colocou um sonho no teu coração, eu tenho certeza que Ele colocou. dann kann ein Traum, den ich in dich hineingelegt habe, den nur er möglich machen kann, Sonho que só Ele pode realizar. dann ist es unausweichlich, dass du betest und fastest. Então você precisa orar e jejuar. Weil Beten und Fasten ist die einzige Form, wie du König Magen vom Thron wegkicken kannst. Jejuar é a única maneira de você tirar o rei Estômago do trono. Also was ist das Ziel? Então qual é o objetivo? Wo möchten wir hin? Aonde nós queremos chegar? Hiob 23,12. Ab da habe ich sie schon nicht mehr. Hiob? Ja. Doutor. Das Jó 23, versículo 12. Vom Gebot seiner Lippen habe ich mich nicht entfernt. Die Worte seines Mundes bewahrte ich mehr als meine Grundsätze. Não me afastei dos mandamentos dos seus lábios. Dei mais valor às palavras de sua boca do que ao meu pão de cada dia. Und das Interessante ist, dass das Wort für Grundsätze exakt das gleiche Wort ist, das für Portion Essen benutzt wird. Deswegen werden auch in manchen Bibelübersetzungen übersetzt, dass die Worte deines Mundes bewahrte ich mir mehr als mein täglich Brot. Grundsätze. Assim, a minha atitude, a minha conduta de vida, o meu raciocínio, o meu pensamento, sim, é porque na tradução em alemão não está o pão de cada dia, tá? Genau. É isso aí que ele falou, né? Meus pensamentos, os meus... O essencial, o fundamental, né? Und ich frage mich, warum sind das die gleichen Worte? Mas eu fico pensando, por que algumas traduções dizem o que é fundamental para mim e outras dizem o meu pão de cada Was dia? Hiob damit sagen möchte, ist, dass das Wort Gottes wichtiger ist, als die Art, wie er über das Leben denkt. O que Jó quis dizer é que as palavras de Deus eram mais importantes para Jó do que a maneira de Jó pensar sobre a Wisst ihr, vida. wir alle haben doch so unsere Vorstellung vom Leben, oder? Wir alle denken, die Dinge müssen so laufen, die Dinge so und so müssen die Dinge Todos funktionieren, nós richtig? temos a nossa ideia do que é uma vida correta, né? Você diz, olha, para estar tudo bem, as coisas precisam estar assim e tudo precisa funcionar assim, e essa é a maneira que eu penso, Oder? certo? Aber Hiob sagt hier, Mas Jó disse, das Wort Gottes ist für mich wichtiger, bewahre ich für mich mehr, als das, was ich über das Leben denke. a palavra de Deus é mais importante para mim do que a maneira com a qual eu penso sobre a vida. Es ist nicht das, was ich über das Leben denke, was wahr ist, sondern es ist das, was Gott über das Leben sagt, was Não wahr é ist. sobre o que eu penso da vida, mas sim sobre o que Deus pensa e planeja para a vida. Und deswegen müssen wir immer hinterfragen, und das ist auch das Gebet von David, prüfe mein Herz, wie ich es meine. E é por isso que sempre nós precisamos fazer a mesma oração de Davi. Deus, sonda o meu coração, examina se está tudo no caminho certo. Du wirst überrascht sein, wenn du das tust, wie oft Gott dich konfrontieren wird und sagen wird, so wie du über das Leben bisher nachgedacht hast, dieser Gedankengang, das ist nicht so, wie ich, dein Gott, denke. Se você fizer isso com sinceridade, você vai se impressionar de quantas vezes Deus vai falar para você, olha, essa sua ideia, essa maneira com que você tem de pensar da vida, não é isso que eu tenho para Und você. die Art und Weise, über das Leben zu denken, nach dem, wonach du dein Leben führst, ist dasselbe Wort wie täglich Brot. E a mesma maneira que está escrito em outras traduções sobre a maneira de você pensar sobre a Bíblia, sobre a vida, é o meu pão diário. Weil dein täglich Brot
Königmagen die Macht hat, über dein Leben zu herrschen und dir zu sagen, in welche Richtung du gehen sollst. Porque o pão de cada dia, o rei estômago, ele tem o poder de dizer para onde é que você vai, quais as decisões que você vai tomar. Und deswegen möchten wir dahin, wo auch Jesus hingekommen E é ist. por isso que nós queremos chegar no lugar em que Jesus chegou. Matthäus Kapitel 4, Vers 4. Mateus 4, versículo 4. Er aber antwortete und sprach, es steht geschrieben, der Mensch lebt nicht von Brot allein, sondern von einem jeden Wort, das aus dem Mund Gottes hervorgeht. Jesus respondeu: está escrito, nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que procede da boca de Deus. Aleluia. Unser Ziel, unsere Aufgabe wird es sein, König Magen zu entthronen, ihm einen kräftigen Tritt zu geben vom Thron und Gott zu thronen über unser Leben. A nossa missão é tirar o rei estômago do trono da nossa vida e fazer com que o rei Jesus seja o rei dela. Durch die Fastenzeit sagst du damit, nicht mehr ist mein Magen mein König, sondern der Herr Jesus Christus ist mein König in meinem Leben. Und was er für mein Leben möchte, ist wichtiger als alles, was mein Magen oder mein Körper mir sagt, was ich brauche. Através do jejum você diz, o rei estômago não é o rei da minha vida, mas sim o rei Jesus, é ele que determina os meus passos. Er ist es, der meine Gedanken füllen soll. É ele que vai preencher os meus pensamentos. Er ist es, der den Hunger in mir stillen soll. É ele que vai saciar a fome do meu coração. Ich möchte meine Entscheidung nicht mehr basierend darauf treffen, was mein Magen sagt, sondern was König Jesus zu mir sagt. Eu não vou basear as minhas decisões naquilo que o meu estômago diz, naquilo que a minha vontade diz, mas sim naquilo que Deus diz. Warum? Por quê? Was ist die Kraft des Fastens? Qual é o poder do jejum? Was ist die Power dahinter? Qual é o Was ist die poder? Power dahinter? Qual o poder por trás disso? Fasten ist das Einzige, was dir dabei hilft, unüberwindbare Situationen zu durchdringen. Jejum é a única coisa que vai te ajudar a romper situações impossíveis. Ihr wisst doch, dass Jesus seinen Jüngern die Autorität gab, die Vollmacht gab, die Befähigung gab, Dämonen auszutreiben, Kranke zu heilen, Aussätzige zu heilen und das gute Wort zu verkünden, richtig? Vocês sabem que Jesus deu poder aos seus discípulos para curar doentes, expulsar demônios operar milagres. Ja, in Matthäus Kapitel 10, Vers 1 und Vers 7 bis 8 steht genau das geschrieben. Em Mateus 10, 1, Vers 1 und 7 bis 8 e steht, depois dos versículos 7 a 8 está escrito: da rief er seine 12 Jünger zu sich und gab ihnen Vollmacht, über die unreinen Geister sie auszutreiben und jede Krankheit und jedes Gebrechen zu heilen. Vers 7. Dann gibt er ihnen den Auftrag. Geht aber hin, verkündigt und sprecht, das Reich der Himmel ist nahe herbeigekommen. Heilt Kranke, reinigt Aussätze, weckt Tote auf, treibt Dämonen aus. Umsonst habt ihr es empfangen, umsonst gibt es. Mateus 10, versículo 1. Chamando os seus 12 discípulos, deu-lhes autoridade para expulsar espíritos imundos e curar todas as doenças e enfermidades. E o versículo 7, ele continua: por onde forem, preguem esta mensagem: o reino dos céus está próximo. Curem os enfermos, ressuscitem os mortos, purifiquem os leprosos, expulsem os demônios. Vocês receberam de graça, deem também de graça. Weißt du, Gott gibt dir Salbung. Deus te dá unção. Gott gibt dir Befähigung. Deus te dá capacitação. Gott gibt dir Deus Autorität. te dá autoridade. Es hat Macht im Namen Jesu. Tem poder no nome de Wenn Jesus. du Situationen unter die Macht Jesu unterordnest, können sich diese Dinge ändern. Se você submete situações ao nome de Jesus, todas elas podem ser mudadas. Im Namen Jesu können Kranke geheilt No werden. nome de Jesus, doentes são curados. Im Namen Jesu können sich Menschen bekehren. No nome de Jesus, pessoas se convertem. Gott gibt dir nicht nur die Befähigung, Mas Deus não te dá apenas a capacitação. er sagt nicht nur, ich habe euch befähigt, das zu tun, Ele não apenas nos diz, eu capacitei a vocês a sondern er fazerem sendet isso, euch auch aus. mas Ele também nos envia. Er sagt, ich habe euch gegeben, nun macht es auch. Ele disse, eu dei a vocês, então vão, curem. Und dann lesen wir, wie die Jünger zurückkommen. E aí nós lemos depois os discípulos voltando. Ja, die Jünger richtig motiviert. Yes, ich habe Power vom Himmel bekommen, voll. Ich habe den Heiligen Geist für eine kurze Zeit bekommen. Ich habe den Auftrag bekommen, voll motiviert. Und dann 2 Wochen später kommen sie so zu Jesus.
Nós vemos aí os discípulos, eles saem, né, naquela empolgação. Ai, Jesus me capacitou, o Espírito Santo está aqui dentro de mim, esse tempinho, então eu vou lá curar as pessoas, vou expulsar demônio. 2 semanas depois eles voltam, assim, com a carinha triste para Jesus. Kennt ihr das auch im Vocês Glauben? conhecem isso? Seid ihr mal No durch teu so caminho Phasen- de fé, você Seid já ihr mal- passou por isso? Seid ihr mal durch so Phasen gegangen im Glauben? Já passou por essas fases de fé? Ein Moment voll von Gott Você tem um momento ali cheio de Deus. und ein anderer Moment, Gott, wo bist du? E outro momento em que você diz, Deus, cadê você? Warum passieren die Dinge nicht so, wie ich sie mir denke und Porque vorstelle? as coisas não acontecem como eu estou imaginando. Matthäus Kapitel 17, Vers 20 bis 21. Mateus 17, 21 a 22. Da traten die Jünger allein zu Jesus. Allein ist interessant, dass die Bibel allein sagt. Sie haben sich echt geschämt. Und sprachen, warum konnten wir den Dämon nicht austreiben? Mateus 17, 19. Então os discípulos aproximaram-se de Jesus e, em particular, estavam com vergonha e perguntaram, por que não conseguimos expulsá-lo? Jesus aber sprach zu ihnen, eures Unglaubens willen. Denn wahrlich, ich sage euch, wenn ihr Glauben hättet wie ein Senfkorn, so würdet ihr zu diesem Berg sprechen, hebe dich weg und hier dorthin. Und er würde sich hinweggeben und nichts würde euch unmöglich sein. Und das ist der Moment, wo wir dann die Bibel schließen und sagen, ja, durch Glauben ist nichts unmöglich. E o versículo 20 do capítulo 17 continua. Ele respondeu, porque a fé que vocês têm é pequena. Eu asseguro que se vocês tiverem fé do tamanho de um grão de mostarda, poderão dizer a este monte, vá daqui para lá, e ele irá. Nada será impossível para vocês. E essa hora em que a gente fecha a Bíblia e fala, amém, glória a Deus, nada é impossível. Aber es gibt noch einen Vers 21, Mas tem um versículo der im 21. direkten Zusammenhang damit steht. Gente, está diretamente depois dele. Aber diese Art, Mas essa espécie, dieses Problem hier, esse problema aqui, fährt nicht aus, außer durch Gebet und Fasten. só sai pela oração e pelo jejum. Meine Lieben, es ist wahr, Meus queridos, é verdade. durch Glauben ist nichts unmöglich. Pela fé, nada é impossível. Aber selbst der Sohn Gottes wusste, es gibt noch mal mehr. Mas até o Filho de Deus sabia que tem mais. Jesus sagt, wenn euer Glaube so klein ist wie ein Senfkorn, wird euch nichts unmöglich sein. Jesus disse, se a tua fé for do tamanho de um grão de mostarda, nada vai ser impossível. Aber der Sohn Gottes machte hier keinen Punkt. Mas o Filho de Deus, ele não parou por aqui. Der Sohn Gottes wusste, es gibt noch mal mehr. O Filho de Deus sabia que existia mais. Denn selbst Jesus verbrachte 40 Tage und 40 Nächte in der Wüste und betete und fastete. Porque até mesmo Jesus passou 40 dias no deserto, orando e jejuando. Wir sehen in dieser Geschichte, dass es kein Problem war für Jesus, den Geist auszutreiben. Nós vemos aqui nessa história que para Jesus foi muito fácil expulsar aquele espírito, Richtig? certo? Jesus ging hin und Jesus befreite foi- diesen Jungen. E libertou aquele homem. Für Jesus war es kein Problem, diesen Geist auszutreiben. Para Jesus não foi nenhum problema libertar aquele homem do espírito. Warum hat er also den Satz gesagt, solche Art geht nur durch Beten und durch Fasten aus? Por que Jesus disse então, essa espécie só sai pelo jejum e oração? Weil er selbst 40 Tage und 40 Nächte gebetet und gefastet hatte. Porque ele orou e jejuou 40 dias. Wenn Jesus alles hätte erledigen können auf dieser Erde, ohne zu fasten, warum hat er dann gefastet? Se Jesus podia fazer tudo aqui na terra que ele tinha para fazer, sem orar nem jejuar, então por que ele fez isso? Der Sohn Gottes fastete, weil er wusste, dass es übernatürliche Dinge gibt, die nicht nur auf diese Weise erledigt werden können. O Filho de Deus jejuou porque ele sabia que existiam coisas no mundo espiritual que só podiam ser liberadas através da oração e do jejum. Der Sohn Gottes wusste, dass es selbst Dinge für ihn gibt, die er nur durch Beten und durch Fasten erledigen O kann. Filho de Deus, ele sabia que existiam coisas que até para ele, naquela forma humana, só eram possíveis através do jejum e da oração. Auch Jesus wurde nicht verschont vor König Magen. Jesus, ele também não foi poupado do rei estômago. Auch König Magen hatte versucht, den Thron über sein Leben zu O übernehmen. rei o estômago também tentou tomar o trono da vida de Jesus. Denn was passierte, als Jesus in der Wüste war und fastete? Porque o que aconteceu quando Jesus estava no deserto e estava jejuando? Der Teufel näherte sich ihm
O diabo se aproximou dele. und sagte zu ihm, siehst du diese disse, Steine hier? Ah, você está vendo aqui essas pedras? Wenn du wirklich der Sohn Gottes Se bist, você for dann mach mesmo doch aus filho de diesen Deus, Steinen hier Brot. faça dessas pedras pão. Jesus hatte Hunger. Jesus estava com Die Bibel sagt, fome. dass A Bíblia, dass es ihm hungerte. a Bíblia diz que ele tinha fome. König Magen schrie, iss, iss, O rei iss. estômago gritava, coma, coma, coma. Aber Jesus antwortete, Mas Jesus respondeu, der Mensch lebt nicht nur vom Brot allein, não só de pão viverá o sondern homem, aus jedem Wort, das aus dem Mund Gottes kommt. mas de toda a palavra que sai da boca de In Deus. diesem Moment hatte Jesus König Magen entthront. Nesse momento, Jesus tirou o rei estômago do trono. Und das, was König Magen herbeigeführt hatte, dass der Mensch aus der Ewigkeit vertrieben wurde, Ja, hat Kilo- Jesus dahin wiederhergestellt, dass er König Magen vom Thron stoß und die Menschen wieder zurück ins Leben geführt E hatte. aquilo que o rei estômago uma vez fez, tirar pessoas do caminho da eternidade, por causa dele, Jesus tirou esse rei do trono e levou pessoas para a eternidade junto dele. Adam und Eva haben sie aus der Ewigkeit gefressen, Adão e Eva comeram o caminho deles para fora da eternidade. aber weil Jesus in diesem Moment König Magen vom Thron gestoßen hat, haben wir Zugang wieder zum ewigen Leben. Mas porque nesse momento Jesus tirou o rei estômago do poder, nós temos livre acesso ao Pai. Amen, applaudiert Vamos Jesus. aplaudir ao Senhor. Stell dir vor, Jesus hätte das getan. Stell dir vor, er hätte wirklich die Steine in Brot verwandelt und hätte davon gegessen. Imagine só se Jesus tivesse transformado a pedra em pão e tivesse comido Wir dela. alle wären verloren. Nós todos estaremos Wir alle wären perdidos. verdammt. Nós todos estaremos condenados. Aber weil er gesiegt hat, Mas porque Jesus venceu. auch in diesem Moment, Também nesse momento, haben wir den Sieg durch ihn. nós temos vencido com Ele. Und weil unser Meister gefastet hat, E porque o nosso mestre jejuou, müssen wir auch fasten. nós também precisamos Und jejuar. es war genau das, was Jesus den Pharisäern E sagte. foi isso que Jesus disse aos fariseus. Und auch den Jüngern von Johannes. E ele disse a mesma coisa aos discípulos de João Batista. Die Jünger von Johannes kamen zu Jesus und fragten ihn, wir fasten die ganze Zeit, warum fastet ihr denn nicht? Os discípulos de João chegaram um certo dia a Jesus e disseram: Nós jejuamos o tempo todo, por que vocês não jejuam? Und Jesus antwortete, E Jesus respondeu: wer würde feiern, wenn der Bräutigam noch da ist, wenn die Hochzeitsfeier gerade am Laufen ist, wenn sich alle freuen, warum würde man dort fasten? Por que você jejuaria enquanto a festa do noivo está aqui acontecendo? Er sagte, aber es wird die Zeit kommen, da wird der Bräutigam ihnen entrissen werden und dann werden sie fasten. Mas aí Jesus disse: Vai chegar o tempo em que o noivo não estará mais aqui, então vocês irão jejuar. Meine Lieben, Fasten gehört zu unserer Routine. Jesus hat gesagt, kein Schüler ist größer als sein Meister. Meus queridos, o jejum precisa fazer parte da nossa rotina. Jesus disse: Nenhum aluno é maior do que o seu mestre. Der Sohn Gottes fastete, also müssen wir auch fasten. O Filho de Deus jejuou, então nós também Weil es precisamos. Dinge auf dieser Erde gibt, die wir nur durch Gebet und Fasten erledigen können. Porque só Das ist die existem, Power. existem coisas nessa terra que só são resolvidas através de jejum e oração, através desse poder. Es gibt Dinge hier auf Erde, die du mit Erde nicht lösen kannst. Existem coisas nessa terra que não podem ser resolvidas com terra. Und wenn du das Irdische aufgibst, sagst du damit, ich brauche mehr vom Himmlischen. E se você, sabe, se abdica de algo terreno, você diz com isso: Senhor, me enche daquilo que é espiritual. Mit Fasten sagst du aus Gott, ich habe das hier auf der Erde nicht lösen können. Jetzt brauche ich deine volle Power hier. Com jejum você diz: Senhor, eu não consegui resolver isso aqui com coisas terrenas, mas agora eu preciso do teu poder. Wenn du fastest, Quando você jejua, dann nährst du dich zu Gott. você se aproxima de Deus. Und das Wort Gottes sagt, wenn du dich zu Gott nährst, dann nährt er sich zu dir. E a palavra de Deus diz que quando você se aproxima de Deus, Ele se achegará a ti. Und wenn Gott nah bei dir E ist, se Deus se achega a você, dann können 10.000 zu deiner Rechten und zu deiner Linken umfallen. Du wirst stehen bleiben. então 1000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas você não será atingido. Das ist die Kraft von Fasten. Isso é o poder do jejum. König Magen zu entthronen Tirar o rei estômago do trono und sehen, wie Situationen in unserem Leben sich vollständig ändern. e ver situações da nossa vida mudando completamente. Das meist häufigste ist unsere Familie. E principalmente, a nossa maior luta muitas vezes é na família. Ganz ehrlich, wie viele von uns haben irgendwelche Probleme in der Familie? Vamos falar sinceramente, quantos de nós aqui tem problema na família? Menschen, die nicht an Christus glauben, Menschen, die uns das Glauben schwer machen, Menschen, die uns verletzen, in der eigenen Familie. Pessoas que não creem em Jesus, pessoas que sabem fazer a nossa fé ficar difícil, pessoas que nos magoam dentro da nossa família.
Ehefrauen, die ständig gegen ihre Ehemänner gehen, sich beschweren, ihn anklagen, Ehefrauen, die auch nur die ganze Zeit am Meckern sind und unzufrieden sind. Unfriede, es herrscht nur Chaos. O cônjuge com o outro, que só reclama um do outro, que só, sabe, faz a vida ficar difícil. É sempre um caos dentro de casa. Und es geht immer nur um irdische Themen. E só se trata de temas terrenos. König Magen schreit. O rei estômago ali gritando. Und ich möchte dich einladen, ich möchte dich herausfordern. Faste für deine Familie. Eu quero te convidar, eu quero te dar esse desafio. Jejue pela tua Wenn du família. schon seit Jahren mit demselben Problem in deiner Familie Se kämpfst já fazem anos e anos que você luta com os mesmos problemas dentro da tua família und sich die Dinge nicht geändert e as haben, coisas ainda não mudaram, dann hör, wie Jesus heute zu dir ruft. Manche Probleme lassen sich nur mit Beten und mit Fasten lösen. então ouça a voz de Jesus te falando nessa hora. Existem coisas que só se resolvem através de jejum e oração. Wer von euch möchte jetzt nach Hause gehen, weil ich habe noch ein bisschen. Quem quer ir para casa agora? Porque ainda falta, hein, gente? Um pouquinho. Oh, Halleluja, Jesus. Glória a Deus, Jesus. Ich möchte noch die letzten 15 Minuten, wenn ihr mir erlaubt, Se vocês me permitirem, eu gostaria de usar os próximos e últimos 15 minutos über das richtige Fasten sprechen. para falar sobre o jejum correto, o verdadeiro jejum. Weil Fasten ist viel mehr als einfach nur Nahrung wegzulassen. Porque jejum é muito mais do que você se abdicar de um alimento. Lass uns aufschlagen auf Jesaja Kapitel 58, Vers 3. Vamos abrir a Bíblia em Isaías, capítulo 54, 58, 58, Vers 3 bis 5. versículos 3 a 5. Und wir sehen hier, wie das Volk Israel fastet, es betet, E o que está acontecendo aqui? O povo de Israel está jejuando, está orando, aber sie waren mit dem Ergebnis nicht zufrieden. mas eles não estavam satisfeitos com o resultado. Aus irgendeinem Grund hatte diese Power des Fastens, von der ich gerade gesprochen habe, nicht in ihrem Leben gewirkt. Por algum motivo, esse poder do jejum do que eu estou falando não estava sendo presente no povo de Israel naquela hora. Und die Antwort finden wir im Text. Warum hatte es keine Power? Por que o jejum não estava funcionando? A resposta está nesse texto. Und sie sagen, warum siehst du es nicht, wenn wir fasten? Werfen sie mir, dem Herrn, vor. Wir plagen uns, aber du scheinst es nicht einmal zu merken. Darauf antworte ich, der Herr, wie verbringt ihr denn eure Fastentage? Ihr geht wie gewöhnlich euren Geschäften nach und treibt eure Arbeiter genauso an wie sonst auch. Ihr fastet zwar, aber gleichzeitig zankt ihr und streitet ihr schlagt mit roher Faust zu. Wenn das ein Fasten sein soll, dann höre ich eure Gebete nicht. Denkt ihr, mir einen Gefallen zu tun, wenn ihr bloß auf Essen und Trinken verzichtet, den Kopf hängen lässt und euch in Trauergewändern in die Asche setzt? Nennt ihr so etwas Fasten? Ist das ein Tag, an dem ich, der Herr, Freude habe? E as pessoas diziam a Deus: por que jejuamos se tu nem notas? Por que nos humilhamos se tu não levas isso em conta? Acontece que, no dia em que jejuam, vocês cuidam dos seus próprios interesses, oprimem os seus trabalhadores. Eis que vocês jejuam apenas para discutir, brigar e bater uns nos outros. Jejuando assim como hoje, o clamor de vocês não será ouvido lá do alto. Seria este o jejum que escolhi, que num só dia a pessoa se humilhe. O 5 também? Ja. Que num só dia a pessoa se humilhe, incline a sua cabeça como junco e estenda debaixo de si um pano de saco e cinza? É isso que vocês chamam de jejum e dia aceitável do Senhor? Será que não é este o jejum que escolhi? Que vocês quebrem... Nee, 6. Ok, tá bem. Am Freitag im Lobpreisabend habe ich darüber gepredigt, dass Anbetung bedeutet, Gott eine Freude zu bereiten. Na sexta-feira, na noite de louvor, eu preguei que adoração significa agradar a Deus. Fasten ist auch eine Form der Anbetung, eine Möglichkeit, Gott Freude zu bereiten. E o jejum também é uma forma de adoração, também é uma oportunidade que você tem para agradar a Deus. Selbstverständlich, Gott freut sich, wenn du dich dafür entschieden hast, König Magen zu entthronen und du ihn zum König, wenn du ihm sagst, Gott, du bist mir viel wichtiger
was hier auf Erden ist. É claro que Deus se alegra quando você, através do jejum, decide tirar o rei estômago do poder e você fala, Deus, sabe, eu preciso de ti. Essas coisas terrenas não é o que me satisfaz. Aber die Textstelle sagt hier, diese Art des Fastens bringt mir aber keine Freude. Mas o que o texto diz? Esse tipo de jejum não me agrada. Diese Art der Anbetung ist nicht die, die mir Freude bereitet. Esse tipo de adoração não é a adoração que me agrada. Warum? Por quê? Weil es eine Anbetung ist, die nur scheinheilig ist. Porque é uma adoração apenas superficial. Weil es eine falsche Frömmigkeit ist. Porque isso é algo meramente religioso. Es passiert nur etwas äußerlich, aber innerlich passiert gar nichts bei euch. Algo exterior está acontecendo, mas dentro de vocês nada mudou. Also für uns, wenn wir wollen, dass die Fastenzeit eine Fastenzeit ist, die Gott wahrhaftig Freude bereitet, Então, se nós queremos que o nosso tempo de jejum seja um tempo em que Deus se alegra, dann müssen wir uns zuallererst den Sünden in unserem Leben annehmen. então, em primeiro lugar, nós precisamos entregar os pecados que estão dentro de nós. Die Sünde in deinem Leben konfrontieren für die Sünde, die Gott sie Sünde nennt. Confrontar os pecados da tua vida e coisas que Deus chama de pecado. Nicht einfach zu sagen, so bin ich halt oder ups oder das war ein Versehen oder so meine ich es, sondern wenn Gott sagt, das ist Sünde, sie bei Gesicht zu konfrontieren und anzuerkennen, ja, das ist Sünde. Mas não apenas falar, nossa, errei de novo. Nossa, tem que prestar atenção. Não, é realmente confrontar as coisas que Deus chama de pecado. Und ich möchte, dass ihr dem nächsten Satz genau zuhört. E eu quero que vocês ouçam a próxima frase com muita atenção. Schreibt den Satz in eurem Herzen, Escreva essa frase no teu coração, weil das für Jesus sehr wichtig porque ist. para Jesus é muito importante. Du kannst keine religiöse Aktivität nutzen als Camouflage für ungerechte Aktivität in deinem Leben. Você não pode usar nenhuma atividade religiosa para camuflar atividades erradas da tua vida. Ich sage den Satz nochmal. Eu vou falar mais uma vez. Du kannst keine religiöse Aktivität nutzen als Camouflage für ungerechte Aktivität in deinem Leben. Você não pode usar atividades religiosas da tua vida para camuflar as atividades injustas que você tem. Es bringt nichts zu beten, zu fasten, in die Gemeinde zu kommen, alles das, was religiös ist, wenn du weiterhin getrieben bist von Streit, von Zank, von Ungerechtigkeit in deinem Alltag, in deinem Leben, in den Momenten, wo keiner es sieht zwischen Mann und Frau. Não adianta você fazer um monte de coisa religiosa, orar, jejuar, se no teu interior ainda há briga, ainda há confusão, se ali onde ninguém vê, dentro da tua casa, sabe, você está sendo tomado pelo pecado. Jesus ist das so ernst. Para Jesus isso é algo tão sério. Hat es so häufig konfrontiert im Neuen Testament. Jesus ele confrontou isso tantas vezes no Novo Testamento. Und trotzdem ist die Kirche wieder darin hereingefallen. E mesmo assim a igreja voltou a cometer esses mesmos pecados. Jesus sagte, bevor du deine Opfergabe bringst, geh zurück, versöhne dich mit deinem Bruder und dann komm zurück und dann mach deine religiöse Aktivität. Jesus disse, antes de você entregar a sua oferta no altar, volte, se reconcilie com seu irmão. Aí sim você vai fazer essa atividade religiosa. Und Paulus schreibt, versöhnt euch, Männer und Frauen, denn sonst sind eure Gebete unterbrochen. E o apóstolo Paulo disse, reconciliem-se, esposas e esposas, senão a sua oração não vai ser ouvida. Und das ist genau das, was auch der Psalm 66, Vers 18 sagt. É isso que o Salmo 66, versículo 18 diz. Hätte ich Böses im Sinn gehabt, dann hätte der Herr mich nicht erhört. Se no coração eu tivesse contemplado iniquidade, o Senhor não teria me ouvido. Es fängt schon im Herzen an. Já começa no coração. Wenn du in deinen Gedanken, in deinem Herzen schlechte Gedanken hast, von denen du weißt, wo die Bibel auch dir zeigt, dass sie falsch sind, dann bringt es nichts, was du machst. Du musst es konfrontieren und es unter der Autorität Jesu Christi stellen. Se existem atitudes do teu coração que você sabe que é pecado, que a Bíblia te confronta chamando isso de pecado, você precisa entregar isso aos pés de Jesus. Meine Lieben, meus queridos, wenn ihr zum Doktor geht, müsst ihr dem Doktor sagen, was mit euch falsch ist. Se vocês vão para o médico, vocês precisam dizer ao médico o que está de errado com você. Damit der Doktor
es wieder gerade biegen kann. para que o médico possa, né, consertar. Ich habe diese Beschwerde und diese Schmerzen. Aha, aha. Ah, eu tenho Dafür gibt essa. es diese Lösung. Diese Lösung bin ich, Jesus Christus. E, eu tô com essa dor aqui, eu tô com esse incômodo. O médico diz, tem uma solução. E a nossa solução se chama Jesus Cristo. Du kannst neuen Wein nicht in alte Schläuche füllen. Você não pode colocar o vinho novo numa vasilha velha. Du kannst keine Veränderung in deiner Umgebung, bei dir zu Hause, auf deiner Arbeit herbeirufen, wenn du nicht bereitwillig bist, das Alte in dir rauszuschmeißen. Você não pode tentar ali fazer a mudança no teu trabalho, no lugar onde você está, se o teu coração ainda está cheio de coisas velhas não resolvidas. Wie oft benutzen wir denn, ich brauche einen Tapetenwechsel im Leben? Quantas vezes, né, a gente usa essa expressão, eu preciso dar uma repaginada na minha vida. Aber für einen völlig falschen Kontext. Mas num contexto totalmente errado. Nach dem Sinn, ich brauche Abwechslung. Falando, eu preciso de uma mudança. Nein, die Bibel sagt auch, du brauchst Tapetenwechsel. A Bíblia diz também que você precisa repaginar a sua vida. Tapetenwechsel nach der Bibel sieht so aus. E Das como é Alte que é na ist Bíblia? vergangen, siehe, es muss alles neu werden. O velho se passou, eis que vejo coisas novas. Unsere Herausforderung ist, alles Menschliche, alles, was König Magen uns aufgibt, alles was Irdisches rauszubringen, damit mehr vom Geist in uns hineinkommen kann, damit mehr von Jesus und seinen Gedanken unsere Gedanken beherrscht. O nosso desafio diário é tirar o rei estômago do poder, é nos libertar dessas coisas terrenas que nos prendem e nos enchermos do Espírito Santo, daquele que verdadeiramente pode nos satisfazer. Also lade ich dich ein, in den nächsten 14 Tagen, wenn wir fasten, sei besonders sensibel dafür, wie du mit deinen Mitmenschen umgehst. Então eu quero te convidar nos próximos 14 dias, enquanto nós estivermos jejuando, para que você esteja nessas 2 semanas sensível às pessoas ao teu redor. Sehr sensibel. Seja muito sensível. Pode mostrar. Sei fast schon vorsichtig. Assim mesmo, com cuidado mesmo. Und am besten ist, auch manchmal einfach ein bisschen ruhiger zu sein. Seja mais tranquilo. Damit der Herr zu dir sprechen kann. Para que o Senhor possa falar com damit você. Der Herr dein Herz verwandeln kann. Para que o Senhor possa transformar o seu coração. Weil es gibt eine Verheißung damit. Porque existe uma promessa para isso. In derselben Textstelle. E no mesmo texto, Jesaja 58. Isaías 58. Moment. Genau. Ab Vers 8. A partir do versículo 8. Wow. Aleluia. Hör, was der Herr mit dir machen möchte. Olha o que o Senhor quer fazer contigo. Wenn du ein Fasten beginnst, das dem Herrn Freude bereitet. Quando você inicia jejum que agrada a Deus. Dann wird dein Licht hervorbrechen wie die Morgenröte. Und deine Heilung wird rasche Fortschritte machen. Deine Gerechtigkeit wird vor dir hergehen und die Herrlichkeit des Herrn wird deine Nachhut sein. Halleluja. Dann wirst, noch Vers 9. Dann wirst du rufen und der Herr wird antworten. Wow. Du wirst schreien und er wird sagen, hier bin ich. Glória a Deus. Então a luz de vocês romperá como a luz do alvorecer, e a sua cura brotará sem demora. A justiça irá diante de vocês, e a glória do Senhor será a sua retaguarda. Então vocês pedirão ajuda, e o Senhor responderá. Gritarão por socorro, e ele dirá, eis-me aqui. Wenn du das Joch aus deiner Mitte hinweg tust, wenn du das höhnische Fingerzeichen, das Anklagen, das unheilvolle Reden aus deiner Mitte tust, wenn du dem Hungrigen dein Herz darreichst und die verschmachtende Seele sättigst, dann wird dein Licht in der Finsternis aufgehen und dein Dunkel wird sein wie der Mittag. Se tirarem do meio de vocês todo tipo de servidão, o dedo que ameaça e a linguagem ofensiva, se abrirem o seu coração aos famintos e socorrerem os aflitos, então a luz de vocês nascerá nas trevas e a escuridão em que vocês se encontram será como a luz do meio-dia. Der Herr wird dich ohne Unterlass leiten und deine Seele in der Dürre sättigen und deine Gebeine stärken. Du wirst sein wie ein wohlbewässerter Garten und wie eine Wasserquelle, deren Wasser niemals versiegen. Und die aus dir werden die Trümmer der Vorzeit wieder aufbauen. Du wirst die Grundmauern Führergeschlechter wieder aufrichten. Und man wird dich nennen, der die Breschen vermauert und die Straßen wiederherstellt, damit man dort wohnen kann. O Senhor os guiará continuamente, lhes dará de comer até em lugares áridos e fortalecerá os seus ossos. Vocês serão como um jardim regado e como um manancial,
cuja as águas nunca secam. Vocês reconstruirão antigas ruínas, levantarão os fundamentos de muitas gerações e serão chamados de reparadores de brechas e restauradores de veredas, para que o país se torne habitável. Nimm diese Verheißung für dich. Toma essa promessa para você. Meditiere darin. Medita sobre ela. Wir werden die nächsten 14 Tage, wir können das Bild reinmachen, ab morgen beginnt unsere Fastenzeit. A partir de amanhã nós vamos começar período de jejum nesta igreja. Und wir werden uns jeden Morgen um 6 Uhr wieder treffen zum Beten. E todos os dias às 6 da manhã nós vamos nos encontrar para orar. Und wir werden in dieser Textstelle auch E meditieren, nós vamos meditar nesse texto. um die Verheißung klarzumachen, was es für unser Leben bedeutet, was für eine Macht hinter dem Fasten steckt. Para que essa promessa esteja clara nas nossas mentes, para nós entendermos o verdadeiro poder do jejum. Und nicht irgendein Fasten, sondern ein Fasten, das dem Herrn Freude macht. E não só qualquer jejum, mas um jejum que agrada a Deus. Licht in der Finsternis, Luz na escuridão. Wiederherstellung. Restauração. Und ich möchte, dass unsere Gemeinde eine Gemeinde genannt wird, eine Gemeinde, die alte Mauern wiederherstellt. E eu quero Die que a die nossa Straßen igreja, repariert, die die Straßen wieder sicher macht, mit E der Gerechtigkeit eu quero Gottes. que a nossa igreja seja conhecida como uma igreja reparadora de brechas, uma igreja que constrói caminhos, uma igreja reparadora. Oh Jesus, das ist, was wir möchten. Und das ist, É isso was que wir nós gemeinsam queremos, machen möchten. Senhor. É isso que nós queremos fazer juntos. Also wer ist dabei? Morgen 14 Tage Fasten. E aí, quem está conosco? A partir de amanhã, jejum de Amém. 14 dias. Amém. Lass uns Glória a gemeinsam Deus. fasten. Vamos Preis den jejuar juntos. Glória a Deus. Amen. Dann lasst uns gemeinsam aufstehen Fique de pé, querido. und lasst uns diese Zeit dem Herrn widmen, diesen Moment. E, sabe, dedique esse tempo ao Senhor. Und es ist ein Moment, wo du bewusst dem Herrn jetzt im Gebet sagen kannst und die Entscheidung fällen möchtest, Herr, ich möchte diese 14 Tage fasten und zwar fasten, wie es dir Freude bereitet. E eu quero que nesse momento de oração você possa dizer ao Senhor: Senhor, eu quero fazer um jejum que te agrada. Eu quero, Senhor Jesus, nesses dias, fazer um jejum verdadeiro para ti, clamar por ti. Wisst ihr was? Lasst uns alle nach vorne kommen zum Altar. Vamos aqui para frente, para o altar. Weil das ist wirklich eine bewusste Entscheidung, die wir hier vor Porque Gott und seinen Füßen legen möchten. Isso precisa ser uma decisão sincera, uma decisão consciente aqui diante do altar do Senhor. Und jede innere Entscheidung muss auch äußerlich bestätigt sein. E sabe, as nossas decisões internas precisam ser confirmadas com uma atitude externa, Mit unserem ganzen Körper. com todo o nosso corpo. Und ich möchte, dass du wirklich deine Augen schließt, den Kopf senkst Feche os seus olhos, abaixa sua cabeça und dass du zu deinem Vater sprichst. e fala com teu pai. Dass du deinem Herrn und seinem König sprichst und sagst, ich möchte König Magen entthronen. Fala com o Senhor Jesus para que você possa tirar verdadeiramente o rei estômago do trono. Und sag Jesus, dass er der König deines Lebens sein soll. Und dass diese Fastenzeit dazu beitragen soll, dass du ihm näher kommst. Para que verdadeiramente esse período de jejum te leve para bem pertinho do coração do Pai. Du hast diesen Moment vor dem Herrn, deine Sünden zu bekennen, die Möglichkeit, deine Sünden zu bekennen. Nesse momento você tem a oportunidade, sabe, de confessar os seus pecados ao Senhor. Und jede Ungerechtigkeit im Namen Jesus deinem Leben zu verbannen. E para banir da tua vida todo tipo de injustiça. Alle offensiven Wörter, die du benutzt. Todas as palavras ofensivas que você tem usado. Jede Ungerechtigkeit, die du getan hast. Toda a injustiça que você tem praticado. Alle schlechten Gedanken, die du über deine Mitmenschen hattest. Todos os pensamentos errados que você tem tido pelas pessoas ao teu redor. Immer dann, wenn du dein Fleisch, dein Menschlichsein lauter sprechen lassen hast als das Geistliche. Todas as vezes que você tem deixado a tua carne gritar mais alto do que o teu espírito. Bekenne dem Herrn all deine Sünden Fala com o Senhor, sabe, reconhece os teus pecados diante dele. und sag ihm, Herr, E fala: Senhor, alles möchte ich dir abgeben. eu quero te entregar tudo. Können wir diese Handbewegung einmal zusammen machen? Vamos fazer juntos esse gesto com nossas mãos? Herr, ich möchte dir alles abgeben. Eu quero te entregar tudo. Alle Unreinheit möchte ich dir Oh geben. Senhor Jesus, tudo aquilo que é impuro eu quero te entregar. Jeden Streit möchte ich dir geben. Senhor, toda contenda eu te entrego. Jede Habgier möchte ich dir geben, Jesus. Toda ganância eu te entrego. Jeden Stolz möchte ich dir geben, Todo Jesus. orgulho eu te entrego.
Ich möchte deinen Geist empfangen. Eu quero receber o teu Espírito. Ich möchte dein täglich Brot empfangen. Eu quero receber o teu pão do céu. Ich möchte deine Gedanken empfangen. Eu quero receber os teus pensamentos. So hilf mir dabei, Heiliger Então me Geist. ajuda, Espírito Santo. Sprich nun dein eigenes Gebet Faz a tua oração ao Senhor und widme diese Fastenzeit dir. e entrega esse tempo ao Senhor. Ich komm zu dir, alles leg ich dir hin, auch was mir teuer und kostbar ist. Nichts halte ich fern, entschieden dich zu ehren. Auch dann, wenn ich mich nicht danach fühle. Hier bin ich. Und hier bin ich. Nimm mein Herz, mach es weich, forme es, denn wer ich soll auch meiner sein. Jesus, mein Leben soll dich verehren, soll dich verehren. Ja, Vater, das ist unser Gebet und unser Flehen, Herr Ich Jesus. komm zu dir. Wir möchten, Herr, Ich komm. den Thron, Herr, dir überlassen. Wir möchten sagen, dass du über unser Leben herrschen sollst, Herr Jesus. Nicht nur in diesen 14 Tagen, sondern alle Tage unseres Lebens. Doch, Herr, Nós queremos declarar que o Senhor é o Rei das nossas vidas, não só nesses 14 dias, mas por toda ela. Herr, mit diesen Fastenzeit möchten wir vor dich kommen, möchten uns vor dir demütigen. Com esse jejum nós queremos vir, Deus, até a tua presença, nos humilhar diante de ti. Wir möchten dir zeigen, Herr, dass wir nicht nur nach unserem Magen leben, nicht nur nach dem, was unser Körper braucht, sondern wir leben allein für dich, zu deiner Ehre, zu deiner Herrlichkeit. Com esse jejum nós queremos dizer que nós não vivemos só para o nosso estômago, para a nossa vontade, para a nossa carne, mas nós vivemos para ti. Auf dass in diesen Tagen, Herr, dein Wort uns viel köstlicher und wertvoller ist als jedes Essen, das wir zu uns nehmen. Que nesses dias a tua palavra seja um alimento mil vezes mais agradável do que qualquer comida que nós possamos. Wir möchten sensibel sein für deine Stimme und für deinen Geist. Nós queremos estar sensíveis para a tua voz e para o teu Espírito. Und bitten dich, dass du uns dabei hilfst. E te pedir ajuda. Hilf uns dabei, ein Fasten zu führen, das dir Freude bereitet. Ajuda-nos a ter um jejum que te agrada. Hilf uns dabei, alles abzulegen, was wir nicht tun. Ajuda-nos a entregar tudo aquilo que não te agrada. Herr, auf dass wir all deine Verheißungen, all deine Pläne und deine Träume für uns, in unsere Familie, aber auch für unsere Gemeinde freigesetzt Oh, werden. Senhor Deus, que todos os teus planos, que todas as maravilhas que o Senhor tem para liberar sobre as nossas famílias e sobre esta igreja. Vater, wir kommen vor dir, weil wir als Gemeinde einen neuen Durchbruch haben möchten. Senhor, nós pedimos que como igreja nós
nós estamos buscando o teu Wir romper. möchten fasten, Herr, weil wir deine Hilfe und deine Kraft brauchen. Nós estamos jejuando porque nós precisamos e porque nós buscamos o teu poder. Als Gemeinde möchten wir uns dir nähern, damit du dich uns nahst. Como igreja, nós queremos nos aproximar de ti para que o Senhor se aproxime de nós. Auf dass wir eine Gemeinde nach deinem Herzen Que sein. nós sejamos uma igreja segundo o teu coração. Auf dass all deine Pläne und Träume, die du für uns hier hast, wahrhaftig Halleluja. freigesetzt werden in dieser Zeit. Que todos os teus sonhos, os teus planos nesse tempo se cumpram. Oh Herr, auf dass wir unsere Herzen öffnen für die verlorenen Menschen, Que nós Jesus. possamos abrir os nossos corações para os perdidos. Auf dass der Egoismus in unserem Leben getötet Que o werde. egoísmo na nossa vida ele morra. Und wir lernen ein Leben für die Ewigkeit zu Que leben. nós possamos aprender a viver uma vida para a eternidade. Auf dass wir lernen, Herr, Liebe mit dem Nächsten zu haben. Que nós possamos aprender a ter amor com o próximo. Dich über alles zu lieben, Te amar Jesus. sobre todas as coisas, Jesus. Und Jünger zu machen, E Herr. fazer discípulos. Wir brauchen deine Kraft, deine Nähe damit. Nós precisamos do teu poder, de tua presença para isso. Denn wir, um all diese guten Dinge zu tun, brauchen wir ein verändertes Herz, das wir nur durch dich bekommen. Porque para fazer tudo isso nós precisamos de um novo coração que só tu podes dar. So möchten wir nun jede Gleichgültigkeit, Herr, Então que toda a indiferença, jegliche geistliche Kälte, toda a frieza espiritual, jede mangelnde Vergebung, jeden Toda- Hass, jeden Zorn, toda a falta de perdão, toda a ira e todo o ódio, jede Lüste des Fleisches, toda a vontade da carne, möchten wir heute mit dir begraben, nós Jesus. queremos enterrar contigo, Jesus. Und möchten in dieser Fastenzeit lernen, dein Herz zu haben, E Herr. nesse período de jejum nós queremos aprender a conhecer o teu coração Und zu einem neuen Leben aufgehen, Jesus. e levantarmos para uma nova vida. Denn du hast immer mehr für uns, Porque tu Herr. tens sempre mais para nós. Ich bete für meine Geschwister, Eu oro Jesus. pelos meus irmãos, Ich möchte Jesus. sie geistlich bedecken, Herr. Eu os cubro espiritualmente. Mit deinem Namen, Com Jesus. teu nome, Mit deinem Jesus. Blut, Jesus. Com teu sangue, Jesus. Auf dass sie in dieser Fastenzeit eine ganz neue persönliche Begegnung mit dir haben, Herr. Que nesse tempo de jejum e oração eles possam ter um encontro renovado, um novo encontro contigo. Überrasche sie, Herr Jesus. Oh, surpreende os meus irmãos nesses dias, Senhor. Reiße meine Geschwister mit in dem Fluss deiner Gnade. Oh, Senhor, que eles possam mergulhar profundamente nos rios da tua graça. Keiner soll mehr stehen bleiben. Jeder Stolz soll verschwinden in dieser Zeit, Oh, Herr que ninguém Jesus. fique de pé, mas que todo o orgulho ele seja removido pela autoridade do nome de Jesus. Auf dass es Friede, Liebe, Sanftmut und Geduld in den Familien herrscht, Oh, Jesus. Senhor, que o amor, que a paz, que a mansidão possa reinar na casa de cada um dos meus irmãos. Und im Namen Jesus möchten wir den Feind wegbefehlen. E no nome de Jesus, nós declaramos no reino espiritual que o inimigo caia. Wir wissen, Jesus, dass er kommen wird, um uns zu versuchen. Nós sabemos que o inimigo vai vir para nos tentar, Denn er hat auch dich versucht. porque ele também te tentou. Und wir sind nicht mehr als du. Oh, Senhor, e nós vamos passar por isso também. Aber dass in diesen Momenten keiner von meinen Geschwistern König Magen Gehör schenkt. Mas que nenhum dos meus irmãos, nesses momentos, possam ouvir ao rei estômago. Sondern dass wir auf alle Situationen und Probleme immer mit deinem Wort eine Antwort haben. Mas que em toda situação nós possamos encontrar a resposta que vem da tua palavra. Segne, Herr, meine Geschwister in dieser Abençoa os meus Zeit. irmãos nesse tempo. Und lasst uns gemeinsam in Liebe und Einigkeit wachsen, E vamos Jesus. crescer juntos em amor e unidade. Auf dass diese Zeit eine Zeit sei der großen Freude für dich. Que esse tempo seja um tempo de muita alegria para ti. Auf dass die Gnade des Herrn Jesu, E que a graça do Senhor die Jesus, Liebe Gottes o amor de Deus und die Gemeinschaft mit dem Heiligen e a Geist comunhão do Espírito Santo mit jedem von euch seja sei. com cada um de vocês. Im Namen Jesu. Em nome de Jesus. Und dass jeder von euch mir vergibt, heute so lange gepredigt zu E que haben. cada um de vocês me perdoe por o tanto tempo que eu preguei hoje. Im Namen Jesu. Em nome de Jesus. Amém. Um großen Applaus für Louvado uns. seja o Senhor. Amen. Hört euch die Predigt im Laufe der Woche nochmal an. Bleibt im Wort. Seid bei den Morgengebeten dabei. Die online waren, wir schicken euch, schreibt uns, damit wir euch den Link zusenden können, damit ihr mit uns seid. Lasst uns in Einigkeit wandeln. Amen. Isso, os que estão acompanhando online, se você quiser participar da reunião pela manhã, fale conosco, deixe um comentário, nós queremos te mandar esse link. Seid wachsam in WhatsApp.
Isso, gente, não percam as notícias aí no WhatsApp. Okay, weil im WhatsApp werden wir Hinweise geben, werden sagen, mit was ihr fasten könnt, warum wir fasten. Seid dabei. Isso, no Zap a gente vai falar para vocês como jejuar, sobre a oração e tudo mais. Allen Fragen stehen wir hier mal für euch da. Se tem perguntas, falem conosco.